Hello, welcome back to another video. This is Paul Kuki Vlog. Tuni hi pao ni a kasei ding hin na. Pao khat chu le Nagamese pao a kasei ding hin. Chu Nagamese pao a chu chom khat kan sei ding hin, chuban le Kuki pao a, Thadou pao, Kuki Thadou pao a kan sei kit ding hin. Ipi le tu hin bul chu na pan u tivin. Aji moi khan laga SK Songlun te apuni khan, moi khan laga ghar khan, aro kiba kiba apuni khan julaise, moi khan apuni khan logote ki koi kina apuni khan ne moi khan laga ghar khan julaise. Aro apuni khan yate ko ase, apuni khan sob chepta kuri dibo, aro nohoi to sob enika kuri dibo apuni khan ko ase. Hoile bi Isor ase, moi khan apuni khan logote kiba biya bi koa nai, hoile bi apuni khan moi khan laga ghor enika julaise. Hoile upor te Isor ase. Isor ne pura apuni khan ki kuri ase, apuni khan ki fall kuri ase, itu khan sob Isor dikhi ase, apuni khan logote time will come. Isor ne apuni khan logote pap dibo, nohole nadibo, itu khan to moi bi kobole naparibo. Hoile bi yate moi kobole mon hoile to, apuni khan kile Kuki aro apuni khan ek hi ase, nohoi neki? Moi khan sob ekta hi ase, hoile bi apuni khan Meitei khan laga power te, nohole Meitei khan le enika enika Kuki laga ghar khan enika julai bi aro moi khan to apuni khan ke backup kuribo dikhe, apuni khan enika kuri ase, moi khan bhal para jane, hoile bi enika apuni khan bi ek, apuni khan logote enika manu la biya kurile apuni khan logote bi biya hobo, enika ekbar na ekbar to hobo de. Hoile bi sob Isor logote hat te rakhibo. Tai khan bhal kuribo, Isor ne bhal kuribo na bhal nakuribo, Isor laga khushi ase. Tuni la ga sei nom chu imacha dang bon. Phat sot tah jouva pana hi kana sei jing ahi in na. Ipi ti ding ham ti jo, tuni hin agu chu hung kipan tan, tuni jong K Songlung lang khun long hon in nga eihalpi tauvin, chi gal kipatna ahi tan na, eitha lou vang uva chu gal kipat ahi jo teng le eitha ung eitha nalai, tuin akipatna dinga hi amaho hin in hung hal pan ahi tan, chi in hal lou chu umdan chu, henge akisukha, ahilou kitongkha, koimacha vang um poi ajeh chu, sunchang lai tah a hal u hin, sunchang lai tah a hal u, lou kona chi doh loi um jeh chun, chap chu amahon chance la na anei uva in chu hal u hin. Meitei te toh ikipat vang chu lai e, K Songlung khu ana halpi chai sa u tan, tia chu amaho kichon to uva, mol chung lang deuva khu lai a pana khu in nga ham cheng lut uva, in kithah sah lih lih le hin cha khu. Ahile Milong ho ana hai na, lai Milong pa thusei jong hi ve leu chun, kami abong gam ni ni ve tia thu chana hi, noise tah a ikihou jing nalai hi. Kuki te hin ipi lom lom, amaho chunga isuhkhel uva, hitabanga hi amaho hin, ichung uva hi hi mu ham, ichung uva hitabanga hi chu mu ham ti, hoitah cha kigel to phat hi tan, mite sinmo ahilou le mite noise ichang mama tauvin, ahilou le eiho hi ipi tohkhel, ipi bolkhel inei uva ahilou le, Pathen in eiho, Kuki nam hi ahilou le pap eipeh u ham. Mite eidou ding la tam cheh cheh, mite eithat ding la tam cheh cheh, mite eisugenthei ding la tam cheh cheh. Ahivanga eiho thu khat a i um theilou, keng khat a i din theilou pau hi ponat um tah ahi in na. Tuni jong K Songlung a in kihal khu ve leu chun, tehse koma toupa, kavet a le kalungchang na ten ten ahi in na. Hitobanga min eibol tauva eiho tua hi ipi ibol diu ham, eiho iti, eihon ibol pai diu, ikap diu ham, ahilou le ipi ibol diu ham ti jong decision imacha tu tadi hai, koimacha lunggel hi um thei tapon. Ahivang thangtou ma umin, eiho nang bol thei chan kibolpi ding, kibolpi taute kati nom hitan. Ajeh tabanga hi min eibol tauva eihon dol le dai a inei lou lai seva mi chi jo teng le mi jong hin tha be diu chi teng le ipi isu diu ham na. Imasang u hi vet uva le, mei thimpi ajing in, imasang u hi itabanga ipal galkai diu ham koimachan khe thei talou hin. Hinla Pathen dong jing pumin natong utin Pathen hatnan kalsong peh jing utin hijeh chun, lamkai lang hon itobang thil ahin gon diu ham, itobang thil ahin bol diu ham chu ken jong kahepoi. Hijongle lamkai hon ahin bol teng le apha pha chu mipi hon jong hoitah a tosot uvin mipi ho hoitah a ibol ding u ahiuvin na. Tia kasei nom pen chu tua hi, nang chi chu phung nahin, nang chi chu hou nahi kiti phat hita tapon na. Thil jouse hi a limit um hin, thil jouse hi aphat cha um hin, Pathen hou phat um hin, chuban le gal kap phat, gal sat phat um hin, hiti. Chu hi, ipan khom uva, nang khuchi te, nang tabang te kiti tu phat hita pon, tua pan khom phat, ahilou le, itobang a machal thei ham, itobang a bol ham ti phat hitan tua hin, na kidem tu tu phat hita pon, hijeh chun kidem tu pai lhau tiuvin. Lungkhat thakhat in keng khom u tiuvin, huti lou uva le, chi sanga khoh jo jo hin neh diu ahi ti chu chomlam kim tah a kahin houlim hin tin, kipa um in, abul a pat a top chan a eina vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, video ho nge, ahin hal nau ho kahin koi, kathusei chai le kahin koi ding chu chu ana ve peh un lang, kipa um in, tuni chan dia ka channel ho support neibol jeh uvin jong nachung in chen kipa thu kahin sei nalai, ipi le tunia ding ka video semdoh thei, kaboldoh thei chu chan chun tin, update um a le update tina, kahin lha jing peh ding ti chu, kahin hetsah jing peh ding ti chu, ka subscriber ho le ka viewer ho chunga kahin temna nom pen hinte ahijongle, nabon un damsel tauve. Thasai hai, Kuki manam, Zeliangrong Thai Force rina, mai thalo tung de, kakai Kandi ram akhe, akai Zeliangrong a, Kandi ram the, akai Zeliangrong Tiger Force rina su tong the.